إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في الزجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا الله يا رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين. هلسا كما بمينك دين كما بمينك دلا يهودي التوحيدي معرفة الله أفوتشو كتشا نيكو معرفة الله توحيد بوكو نيكو توحيد نيكو العقيدة نيكو لمنيا نيكو دما بيد بيون كونو نين با بيفر نيون كو توري العقيدة. هلسا الإمام الشافعي يعني أحمد بن حنبل يعني كني ولي أنك سنة المامي با ناني دوي. أحمد بن حنبل أي كرانك الشافعي بن الشافعي يا كرام غدي غكراني جري كورا كاكو فافانا كرا دم المامي باي أنا كرام مي مينيا على دبال نكرنا كرسافه وكورا كابني أيوتي لوني كماي لك لمن يدم تناظر وي مناظرة وي ديباك فو ديبا ديكاك ni almami baw be debake mun debato ankar mawti debake deba kunte fuy bray ala saway minya anko lon ankawta anka nyire tabla anyire tabla lika gela mawdi debake le no ta ala ka qur'an fle hadisa fle ka bla keneka e mi fo ayira ni fo mi fo ka ayira min tamana sura kun anko tita anka timbla hakilla ko ala be ni so di ala be sewa ko e ka saken anti gara nyanyire bla sa nyanyese ala la nay mi fo abota ونوكا بو أوني وفلت دبالاني شافعي أنك كرندي أحمد تناظر ومناظرة في تارك الصلاة ما من تسون كسلي وتجي ككيتي كافر دون ولا كافر مغمي السلي دابلا. فقال الشافعي كون يا أحمد إيه أحمد أتقول إنه كافر شافعي كاكا كرندي أحمد ما أكو إيه بسون كفوكاتي كافر ديوا ما من تسلي ego koy kafiriye yalo sunu mo famba be de boka dunako ni tara maka jamana dunun kam ay wa salafi dunun abbe de boka af hanna beti afamba be de boka asu ka dariya bubulo koy ko fuite mali kafirati ko sal dablali hadisa bubulo de yore nasa shafi ko ahmad ma ako eko ko mamin tisay ko kafiri de qala na'am ahmad ibn hanbal ko na'am o ga kafiri donc qala شافعيكو إذا كان كافرا ولا يصر كافر دينو موامي مسالي وي كافريه فبما يسلم بوبرا كسيكا كسلامي يري وبكني موندي بعد اسلام يكون كما يكون موامي مسالي وي كافريه او مون يرد يا اسلام يكون موندي بعد اسلام يكون. قال ابن حنبل يا كرم وجاب يكون يقول لا اله الا الله محمد رسول الله. أحمد حنبل كو من بعد الإسلام يكونون ودي أكافو لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ودي بعد الإسلام يكون. أحمد بدي أكرم والشافعي جابي لنكم مني. قال الشافعي فأنا أكو أكرني ما أكو فالرجل ائتني مستديم لهذا أبني فولاني أبي كان لا إله إلا الله أيا فولي إدو كافر دو كو بسكا مسالي edi gotu ko kalimatu shahada ko da badu islam yakono o ko da badu islam yakono abeni fola yako la kalima la ilaha illa allah muhammadur rasulullah ko da badu islam yakono adumbe kanko fo donc adona wala madu aka salibali yani ko werede misal tumba doyi tumbo defo ko sako la ilaha illa allah muhammadur rasulullah yako ko da badu islam yakono chedu mbo fola edu harsa ko islamete ko parce que ati salila amen munde ya do islam yakono لا إله إلا الله محمد رسول الله. لهذا القول لم يتركوا أمابلا. قال يسلم بأن يصلي ويرى بأحمد كو أكرمه ما أكو برا كسلمي أبي سلدي
قال شافيكو أحمد ما صلاة الكافر لا تصيح كافر كسلت منه سلت كافر كسلت منه إيكو كاكا سلي ناصرات ما كلمة الشهادة فو نيكو كاكا سلي كودي بعد دون أي أكسلت منه بس كمان دوفلو إيكو كلك لا إله إلا الله محمد رسول الله كودي بعد إسلاميانا وناصر تادو إسلاميانا فسلي بعد دون نايا تاك السلي سلي بمنا تقول ما دون فلو إذا برنامج في الإسلامية كونه فيك كلمة الشهادة فقد الإسلامية كونه يبصر كبرنامج على بامنا من مقام يتاك السلي أما كلمة الشهادة فو أما دون فلو أكسلي بمنا أكسل تسعة ولا يحكم له بالإسلام بها وتماتك إسلامية ويرى به فسكت أحمد يجو وكره أكللا إكو فاك سلي أودي بعد الإسلامية إريت لك فو كل ما دوس إسلامية لا كل كلمة الشهادة دي أدومي كان كوفو هل سأقبله أما دوس إسلامية لا بس كما سالي دامنا أما سالي دامنا وكره يجا كم أقولي إكو كلمة الشهادة بعد أدونا كبار إسلامية دو نيراني سا نيربينكا إيدي فون يورينا بس كاف أكما كقولي سالي إسلامية كلمة بلي بدورين فلاناندي ni islamia kuma be fara nyon kan fen kelem pe de kabwai mo fen vere foko ka bo saliye dine tulla kun kay bulu ala kan kisama karamo be yansire ambe karamo be de kansire ay ta karamo be inga islamia dine ko fen kelem de ka bo di fen be way tawhidi kalimatu la ilaha illa allah ka dawla woni ka bo dine kuma be ye abe itara duna yoro oribi itara yoro itara maka itara madina itara duna hal itara mali rek karamo yin ka bibina senegal karamo mutani karamo itara yoro ba fi kalimatu shahada kalimatu tauhid kada la ilaha illa allah la tauhidi liman ya aqida wodi ka boddi de kuma beyi ala kiran nale santa aniko santa ni saba atafo mashima ay sali ay su ay jakabo ay hijib ay jeniya dabla ay sheri dabla ay kalantire dabla ay namra dabla ay ala sagoke atiri shifo santa ani sababa ko qulu la ilaha illa allah tuflihu ubayra ka fondi ka bokuma be ni kuma wera tumemi ka boy ala ta tuba damno bla ama damno wulula kuma bana yankoy tarawre te tiya doro de billama ni ne ken ye kanon to sta ni refa yani ka sambe libo ata hali membe libo sita sika sitala mene tiya doma iba fo ti joro agelera chocho abele banga to tinyala agelera chocho abele banga to tinyala ala kan fara tinyati ko aflana ni ka bodine kuma be la ilaha illa ko fe o de ye as-salat donc yoro na sansan shafi ka kuma bayira sali baliyati mo ke kafiri aka karande amna hanbal bayira ko ni masali ye kafiri de وما كان جمنا دو فامبا بك مذهبه ود احمد حنبل كمذهبي او كان فيا انك مذهب تمانية مالكيه كاتا مروك كان بلايا كان موريتاني كان السنغال كان انك جمنا لمو فامبا بمالكيه ماني ترى ما كان جمنا نونكاني ولو كمذهب مالكيه كتشايا دي وهي حنبليه حنبليه دي احمد بن حنبل كتاسرا ودي ولو كمذهبي احمد حنبل دو فلك افوسانو كوني مسالي وتما يكافري دي ni yoro namba ira ka fo kuma ni korola ni minye ni yesali la ala nakari ka fo ala masali wajibiya tam perdu de do mo de sali wajibiya kamla do salila sali te wajibiye ala ma wajibiya ayo min nan ya de odi ya ke kafiri ay sali bariya mi ko ma ke kafiri de aba sali o ma ke kafiri me aya bla dukuna ka fo ala ma wajibiya ala ya dagandi ale rekira kafiri ka dawdi parce ala ireka ordu asirum ni sira ala na wadu ka bo junube o te ka salibare wi kunkoy ni yake iba na fasoro ni ma ke balon bi so o yakungo me ka tafo ala ira mi ya wajibiya wala ma wajibiya ka tlaka sali halala salibal ya halala ya ko dagandi abe da ka sali dabla o ka bon ka tim salibal ya wodi yake kafiri ne bisa ka talib billah ni sheikhu ba flega kuma kan wodi ni lore kila famba be chama fo nyonya di bi anyo fo don ko hali sunna mo yire ka nyimo ba no to yeko al-imam al-albani alayre sunna nyimo do men yorna ay ayaka mo sunna mo ka sira blaya ale ko ku salibaliya na kunye salabatu yade iman nakari ima fo salite wajibiye salibaliya imo dagandi fi masali don ka sabe ka salabatu yaye
k'a bɛ f'i ma silamɛ jurumu belebele kɛbaga m'a tɛ f'i ma kafiri salibaliya in t'i bɔ silamɛya kɔnɔ pewu ka t'i fara kafiriw kan jɔn ɲɔ fɔ Albani sunnamɔgɔw ka hadisa dɔn na numéro 1 don an ka bi tile in na m'a fɔ a bɛɛ y'ale de ye numéro 1 mana jate ale b'o la n'a ma k'a fɔlɔ fila sabanan a kɛ ni b'o cɛla ye a ka hadisa dɔn Ala de b'a dan an kana bɔ seereya an kana bɔ seereya an tɛ taasira bɔ taasira la dɛ min bɛ min lɔ dɔrɔn an b'a fɔ nin de ye kuma ye donc mun y'a kɛ kafiri sisan nɔ salibaliya dɔrɔn tɛ dɛ ayi a ye sali sabote a ko sali ye temps perdu de Ala yɛrɛ ma sali wajibiya ka sali dabila o bɛ daga foyi t'a la a y'o min ŋaniya o de y'a kɛ kafiri ye a ye sali min dabila o ma kɛ kafiri ye ŋaniya min farala kan nin tɛ o de y'a kɛ kafiri ye an b'o kuma surunya ten halisa an bɛ limaniya tɔnin kan kitabu b'an bolo nin ye tan n'an bɛ kumaya kan lɔnnikɛlaw ko i b'i ka kuma bɔ kitabu min kɔnɔ i bɛ zize n'o de ye mɔgɔ bɛ taa bɔ ayiwa ko kitabu fɔsɔ mun tɔgɔ Ala ka lɛmɛnɛ de ma ko nahayu nahina e bɛ ka kuma ta o de kɔnɔ k'i b'o lase durratu nasihina n'a ɲɔgɔnna ninnu a bɛ mɔgɔ dɔw ɲɛna ko kuma bɛɛ sahalen de don k'a sɔrɔ kuma caman de b'a kɔnɔ a si sahalen tɛ ko an bɛ wajulu kɛ kitabu caman na bi a kitabu yɛrɛ man ka ta ka wajulu k'a la de ɔ lɔnnikɛla ko a ye fɔ ma ko alimarji hali n'i ye kitabu dilan i ka kumaw bɔ livre min na i b'o de sɛbɛn fɔlɔ olu ka marjiw de filɛ n'a sɔrɔ a bɛɛ ye maraji mu'tamadaw ye u bi fara lɔnnikɛlaw kan ni marjiw dɔ b'a la min tɛ mu'tamadi ye u bi fara kunfin kan i ka kitabu bila u bɛ sanga bɔ a la o ye lɔnnikɛla baw bɛ se ka sɛbɛnni yɛrɛ kɛ olu yɛrɛ bɛ zize nin cogo la tan donc kitabu bɛ ne bolo ɲɛji bɛ la s'aw ma a ye da la fo ka t'i sa kana bila mɔgɔ si ka kuma kan t'i k'a bila mun na kitabu kelen mɔgɔ 100 lɔnnikɛla ba 100 a diro dɔ ma o kilo kelen y'a karan k'a seereya k'a fɔ kitabu sahalen de mɔgɔ 100 filɛ nin a taabolo filɛ nin bɛɛ y'a mɔgɔw tɔgɔ de page kelen a bɛ karamɔgɔ y'an mɔgɔ 39 tɔgɔ de bɛ yan page filanan o filɛ nin page sabanan filɛ nin a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan mɔgɔ 100 o de ye nin kitabu nin filɛ ka tila k'a seereya k'a fɔ nin kitabu an sɔnna k'a fɔ a sahalen don a bɛ se ka kɛra dunan yɔrɔ bɛɛ an y'o de ta ka n'o de d'aw Ala y'an seere Allahu shahid kitabu dilanbaga tɔgɔ ye ko ayiwa Abdulmajid Azandani nin kitabu ye mun de fɔ pour que ka kɛ seereya ye k'a fɔ diinɛ kɔnɔ limaniya Ala lɔn la ilaha illallah ka limaniyaw la o de ye diinɛ fɛn fɔlɔfɔlɔ ye ale ye mun fɔ yan a ka page 9 la page 9 a ko yan فإن أول واجب على الإنسان أن يعرف الله سبحانه عن طريق العلم قال تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله ما بنا son kana son ay o do radi met ya fora wala mafo alhamdulillah fora وهي مفيا فإن أول واجب كو واجب فلو واجب على فهم واجبية كفر لا أبى فلو على الإنسان مغنفين كان أن يعرف الله كعلى الله سبحانه وسنيبي عليه اللي بجي على الله سنيبي عليه كوكا على الله على بلون جودي عن طريق العلم نلون نشراي لوني أفرا يندر لو ترى نيا لون يردي قال تعالى وده ليه على القرآن كنا فعلم محمد اللون فلو لوني دفول لكفو أنه لا إله إلا الله كفو من دو بتمسكتي فو الله لوني أني توجيدي أبيكمي سالي أني سالجي وتتاني عنكم فعندما بيو تتاني عنكم لا إله إلا الله أني لوني تتاني عنكم أني إبادة تتاني عنكم نفس بعد من يوم كانوا يربي نافر يركو لا إله إلا الله لوني باكونو بتو باكونو نافر يركو عبد الله لا إله إلا الله باكونو لوني باكونو نافر يركو لوني باكونو على بتو باكونو لا إله إلا الله باكونو وسبت فرع أبدا لمن الله نفقه لكن يفرط موت بيبان كفاته فوا فعلم محمد الله كمون لهم أنه كفوا من دون من ضمير بفرق ضمير الشأني كفوا من دون لا إله عندكم على يرجعكم محمد في السيسا فعلم محمد الله كفوا من دون أنه لا إله إلا الله على يرى لا إله إلا الله فو محمد السيسا كي يرى محمد إيرا فرقان الله فلو سنة كسي منطون توما نيفهم بايدة
ni belebele ka belebele fem man boy Allah shahid an yala kasiri ka kramo be kasiri fa ala Muhammad alon annahu kafamindo la ilaha batu masabara de temene ateni nantara sufu fe no o yadda makuma beroye ulu fana beta fo nyefe ko la ma'buda batu masabara ti e ka fo ko femere de ti illa Allah fu ala ma fo femere te de ko batu masade ti me femere te sufi do tarofe anyo jadi ga livru dawlantal la mena nantalo la mena de ba chaman kero kan wono o yaraka ba de ba chaman fa'alam alon annahu kafamidu Muhammadun ala nabi ma la ilaha batu masabara ti atindi mo ya kuru batu wala ka jaman batu wala ka sanu batu wala ka job batu wala ka dugu dasiri batu wala ka femvera batu ika tunu ka botunu be ala be baraw mi leka dina la haraka jwa to be la jelani dina ta na sabarla la haraka be juga be fa'alam alon annahu la qur'ati illa fu femvla de bapu ka fembe bi la ati flana fo kilimpi nikanga dirisi nikanga karakla suko bien ka se ka da la fu ka de bien so be kana akoro ko shekele la femvla de bapu la mason ati illa fo kilimpi fo fo inde kilimpi de fu la ni ko ka ti we jumanye alaya kini kote di fo ma tindi fo sangolo tasoro dugolo tasoro annabi tasoro isa tasoro muhammad tasoro ibrahim tasoro al-arshi tasoro kursi tasoro ala to fe foite nabe ala yaso fo nakra ala to yidi anyala ka kuma ka o yere fana o ti ala jati yede o ala ka mangutude o ti ala jati o ala ka mangutude la ati jonte munte batu masa ala ti fo illa fo flade be ati fo juma o fana be kelen di Allah masam to ko Allah ko kelen pe de bi ni to ko Allah ni batu masa nyai ato be kalon ko fo afu yiti jila fe beraka ka soro setan bimbal ma do en téléphone ka bo fo dugur dola akolu ye bamanon de yolu ka sasa jodi ako ni wajuru la mai ka wajuru mena mbala mela mo kilen dia tum mbora bamana yala ka keslamayi ngoy mo jumanye ki ko iye fen glan obe yika jonya ko e ka fen glan ka tleke ire doya kuna wiya tet simaka parce que ede setri si sango parce que ale se ga ire glan ede ya glan jo fen me dokoro ni ko kanya jo kilen tala mi se ka fo ko jo do glan seti jo ye miskina do se ka glanike sebe haramadin di ala di haramadin ka khalifa ni ala bora ndron haramadin de bina Allahu nola donc haramadin be kile ka fo dukulu jo bema jo fe be dukulu ko ma tu antegra o bela andu ya o bedla afo jo bema o te wuli abada jo shite ni haramadin madla c'était jo halika jo dorman do la ko bla rek rek ati عندي ودلان ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا إيه عليه هذا بدين بلو ni ala boran dro ni mo e jahara madin de dukuna ngaya puissance bande bulo ali be ka kan de la kuma ka panka dukuna fam de ke États-Unis ka dugu bawjo ka joro bela maga haramadi e ka tlaka ti majigi jomi aseka ay atayre kalama e de fendo fara jon ka dro ka puissance do dama c'est ay miskin afodo ko jo bema hey aw jo tu antegara wala jo kelen tawla nani madla andi aw bedla se tawya se ba andi ayo fo jo bema odi hay odi ato kale liman jara ay miri kuma ina ali bora bamana yala ka islamai ko kala to do dama nim se ka to ate blon aywa mo be wala aywa jugu fara be wala no fe ka ke zu man torom anko hasbunallahu wa ni'mal wakeel ifurula hala ke men tankele ni wasa kuma de ke men nani ani bidu سيدا بنا قرآن فعلم أنه لا إله إلا الله الله دي نفجون يا محمد فعلم محمد بيدما ألون أنه كفوفين يرد مرود في علمه لا إله إلا الله لا أتي إلا فو لا أتي من أتي كلا فبي أتي من بي إلا فو من فوق فدي وكل بيدي بي ودي الله لا إله إلا هو فو يتي فو الله الله جون فنفلا أي رجاتي أنا تو ati ni ne ka ya kula no tembe fu ala jati kilibidi me to ayre fana tindi ala ayre jati
o kelen pe de a ɲɔgɔnte wa tɔ fana kelen pe de o ɲɔgɔnte Allahu mo ni sangolo y'a dayɛlɛ la sa Ala bɛ sangolo bɛɛ ti po an bɛ puissance ba Madina kɔnɔ ko puissance ba n'u tɔgɔ da ko Allah k'a fɔ an b'a wuli a kama k'an tɔgɔ da Allahu o fɔra masa min ye sangolo dugukolo da k'a tɔgɔ ye Allahu an fana b'an tɔgɔ da a tɔgɔ la k'a fɔ an ye Allahu ye Ala bɛ tsunami wuli sisan wala ka geji wuli ka jamana bɛɛ ti po wala ka fɛn wɛrɛ kɛ k'a yɔrɔ ti a tɛ kɔrɔbɔtɔ k'a kɔrɔ ni mɔgɔ bɛ fɛ ka Ala ko kɔrɔbɔ tiɲɛ wɛrɛ tiɲɛ tɛ ni kɔrɔbɔ ni e k'an yɛrɛ tɔgɔ da ko Allahu a fɔ subhanallah hal ta'lamu lahu samiyan yali be tɔgɔ ma dɔn Allahu la Ala ka limaniya dama bɛ ni surunya ten o kuma la suruna limaniya nafa jumɛnw de b'a la munna an y'a fɔ ka gɛlɛya ka s'a dan na munna kuranɛ y'a fɔ ka s'a dan na munna alakira y'a fɔ ka s'a dan na munna Ala yɛrɛ ko Muhamadu ma fa'lam annahu la ilaha illallah kuma banna yan munna alakira nana fana ni kuma in fɔla ya a ye san 13 k'a ta fɔ dɔw ma a ye sari a ye sun a ye hiji bɔ a ye hiji a ye jɛka bɔ a ye jɛnɛya dabila a ye suyani dabila a ye nanbara dabila a ye kalontigɛ dabila a ye mɔgɔ faga dabila a ye kojugu dabila a ye junubu belebelew dabila a ye ko ɲumanw kɛ a ye Ala sago a ma nin si fɔ san 13 o kɔrɔ ye min ka bon bɛɛ ye a ye san 13 k'o de kan fɛn wɛrɛ bɛ se ka bonya o cogo jumɛn hakili taara min ni fɛn wɛrɛ tun bɛ yen n'o ka bon k'a tun bɛ d'a ma o fɛn in de la a tɛ yen san 13 san 13 ka ca dɛ karta lɔgɔkun 13 tɛ dɛ o tuma mun na Ala ye nin bɛɛ fɔ an bɛna an da don yɔrɔ dɔ la k'a surunya waati surunyana o ye jumɛn ye la ilaha illallah ka da la o de ye limaniya ye o de ye tawhidu ye o de ye aqida ye nafa jumɛn de b'a la an b'a surunya a fɔlɔ fɔlɔ an-nasru ala a'daihim ko Ala bɛ limanibɔw la ilaha illallah dunkew dɛmɛ u juguw kan jugu tɛ s'u la Ala ko Qur'an ko wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin ka mu'minu dɛmɛ ni Ala y'o kɛ hakɛ ɲɛra kun kan ni mu'minu dɛmɛ histoire kɔnɔ a ye mu'minu dɛmɛ fan bɛɛ a bɛ se k'u jarabi waati de la f'i ko b'a kɔnɔ ko segeru la k'a sɔrɔ laban y'u ta de dɛmɛ ye laban de ye min bɛ sɔrɔ daminɛ la wala cɛmancɛ la o tɛ o laban ka k'i ta ye a filanan الدفاع عنهم قال على بو ديفانس او قران ايه في هذا محل ما يرب لا بكره ولا فان الله يدافع عن الذين امنوا الولايه وعلى كي كانوا لك دمع وقران ايه في الله ولي الذين امنوا الهدايه على كو كاندا على ان بيد دي مؤمن ما مؤمنو مؤمن على بن بيدي من بيتدي الهدايه كي كاندا اهدنا الصراط المستقيم وبفاتحه يكون وقران ايه في وان الله لهادي الذين امنوا الى صراط مستقيم bon Ala tɛ jugu bila k'u sawla u ka sawla u bɛ se ka sawla waati dɔ la mais ko laban aw bɛ se jugu la a bɛ to aw ta la i n'a fɔ Ala kira a mɛnna jugu b'a kan k'a bɔ a faso la ka laban ka taa n'a ye kojugu façon bɛɛ la kan mais a jigi ma tigɛ laban kɛra jumɛn ye a labanna ka na Maka dayɛlɛ kafiri bɛɛ y'a yɛrɛ ɲini donc ko labanw de filɛ al-umuru bi khawatimiha Ala ye mun fɔ la Ala ko walan yaj'ala Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila التمكين لهم والاستخلاف في الارض كجورب دوما دوكل كوكانيا كتلا كوكا دوكل نيتاباوي كتو بوي كلو بلاو نولا بكره الايه فلانيه وعد الله الذين امنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكننهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا على ايه كغرين لا اله الا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله كتب لا إله إلا الله لا إله إلا الله دونكو كجيل لا هرلو نما دالا نالا بو جندرون أتوب لا إله إلا الله فولا نينكو فولي فدان بي دسكون نما يبا فوتو يكا دالا دا درونتي يكا دالا لا إله إلا الله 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 عن كفو لا إله إلا الله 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 كلمة التوحيد فاعلم أنه لا إله إلا الله الرزق
ala bu harjige at-tayyibu harjige senuma mu'minu la ilaha illa hu kyo aflani walau anna ahla al-qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min as-samai wal ardi al-izzatu kabunya duma kajugu doya ko ila jugu kan o qur'ana ayafle walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina الحياة الطيبة وفي آيات له من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة هذا بعض ما يفوز به المؤمنون في الدنيا كمون بفهم باب نصر نكون عدو دينية وهذا هو الذي تحقق لأسلافنا المؤمنين الصادقين أنك صحابة من تمنا أهل البيت من تمنا نكرت نتبو يكتوالا كتبو نيالا نفهم فهم فورو يا بسر يا بسر Abu Bakr Tlila, Omar Tlila, Onan Tlila Fogata, Tlila, Slamia to be sanfe, Bouyan, Soro, Here. Pisa si tobet Musuni, Pisa sit ni Nakono, Nimse Gajato Slamia Mola. Parce que, ou Kera Slamet Tinyatioye, enfin, elle a fait les Mintoye, Ayabe Dafoye, Anga Bitaudu, Subhanallah, Pitabuko, Ahmad Darul Akhiratu, فحسبهم قول الله تعالى على ركو إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا أكتبتوكو كتابو من كرم غباك كيرين وديا كلين كتابو كرم كابان كاسرة كفنين كتابوني أنيا سري أنيا كوندا كورو أسكا كردنا يروبي فويتا كون حقو كانيتي donc karamo ni be wajuli ke ibe kitabu min takamu kuma mo fe o lon folo ha ومن يتأول كل مؤمن ينقل بيت لمغول هل يهله ومن يتأول أحوال المسلمين اليوم يجد أن ما وعد الله المؤمن به في الدنيا غير محقق وني بمؤمن فلا يبصر على إلهي من تمؤمن يه فلو موت ياسر ما بمؤمن كوكو يمؤمن يه على إلهي من تانيتا وما كان صر النون ولا مسلا بصر ولم يرى وبايرا وكان لمن ياتي لا فوبالا كما دافا ou bien limania be ba mafuta chama nyuje wodi ya to ala ila minta ka bu deme ku tanga ka u defense ta ku kanda roble du ko kam ka joyro duma ka tla jugu mu fana atu deme u kam abu deme jugu kam ka tla ka harjiga senoman duma ka tla ku bunya ka nyana maya bambari kuna di duma ni mbela jeli فيسخر ما أعده الله للمؤمنين في الآخرة كما خسر في الدنيا لذلك كان لابد من تقوى الإيمان بتوقع مثال في الكافونية مومي تنياتيو تبيت مموين بسر فول مبي لمن يبدالا مدسكونا اسكا بي نا تبيت دمين بينا كم فلو يا سوتو بينا مبي مو مسيغا دافالين سوري أكو لذلك كان لابد من تقوية الإيمان قد ياتو واجب دو واجب كلا كان بي كما لمن يكا فغباسرتوني وتثبيته أنك سبتي دسكونا وتجديده أنك كما كرايواتي به ذلك بنشر علومه بين المسلمين كالتوحيد لمن يا كواجد كاكا كافو واجد كنا فابي ترى يرى بس واجد كلا دو كبلاكا بس عندك أبو دينك كما بي عندك أنك كما بيكا أو دفعي عندك وبتطبيق أحكام الدين أنك الدين كيتو لبارا وكان على العلماء لونك لو تنكا أن يبادروا كوتريا لونك لو كيتريا للقيام بهذا الواجب في جوني واجبي لونك لا بيكان كولي كي جوني واجبي كما فهم بنياسي على لون توحيد لا إله إلا الله كلون عقيدة خاصة وهم يشاهدون هجوم المبادئ الإلحادية أكو كما ترى بتلمنا أما أوكسيدانتو كإيدي كروي وبافا كان أمرا كان كدين السبوتي كان يد السبوتي kala ko bodu skuna ka kalon cheri fambe la jelenfe dine bero beno ul fura be ka miliyaro bo ka ta islabe jamano kan ka ese ka islabe do yelema ka do yele ka dine la ni mouvement ban chama de beni watina ko kuma to watinde kono mo kan ga kuma aqida kan ani limaniya kan ani la ilaha illa kan ka chaya mo kuma sunniyatu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah أيوة سيسا سامينا سفلانام أنكني لبنيا كم أمسك كارو دبكا كم مبالا ما أني دما ميفوالا ساسكي دما كراكم دوني ميفوالا لا حكيلا من يلا مي حكيلا بس كاوي دوني فاميلي لبنيا كولا لا إله إلا الله جورو
u y'a faamu jaga k'a fɔ fɛn fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ nana ala kɛrɛfɛ san 13 a ma dɔwɛrɛ fɔ o de jɔ jaga hakili la nin jɛra kan sisan an bɛna se kuma jiko kan fɔcogo la min bɛ wele ko lɔnni fɔcogo lɔnni fɔcogo wajuli fɔcogo bɛ yen lɔnni fɔcogo bɛ yen fiqhu lɔnni fɔcogo bɛ yen an bɛna kuma kitabu tɔgɔ ye usulu tarbiya الثقافية والفلسفية جاي أدلام الدكتور محمد منير مرسي نيدنا لوني كلا كتابو بودودي أبنا كمان يجيكو كم بالتحليل جيكو يركوري جماني أكو وتعرف المعاجم العربية كو عربو ديكشنيرو utara jiko mota nde kan ka fo mo ni ko jiko dron jiko mo e koro fo di ka fo mo yi ko ni be kuma ka fe nyere koro ni fo abe damno dina wa tu'arrifu al-ma'ajim al-arabiyya arabu dictionary fa baye jiko mota wi mun de fo al-khuluq jiko ko bi annahu tab'u was-sajiyya ko de tab'u idacho ala idacho minna ala idari jiko minya ani la haliya minya mo man yedro ka fo karsa idacho de ni o de koro ko jiko ala ka limaniya damma jugo kan ka famu bi de akora yere kedi hadiri jugo min i yere be jugo min na i tabi abe jugo min ala i da jugo min ala i da jugo min mo da jugo be i kene kana da jugo be i konna da jugo be i kene ka da jugo kuma de lokay ko chesurundo fimando jemando abeta o da jugo be o te yelma wa i konna fana da jugo fana be rode keda do kuti akoya ويقول أبو حامد الغزالي أيه مغبادو توقف سانسا وي سلامي وكفيلوسوفي سلامي كي مغبادو ديكو أبو حامد الغزالي مغبك كاكان كمين كتابو نيني عندنا العافية بروبليم بدنا كونو اللي من نفسي فانفي الإسلامي أي مغول العافية أن يغانك الدغالة ما فا يغانتي أن يغانك الدغالة لون كتابو تي يلفون يتعطوما عليه موفو الجيكولا أبو حامد الغزالي لك هنا لك يا فهم أكو ويقال فلان حسن الخلق كاب فوق ساجكو كني وتخلق أني أتخلق كني تخلق أن خلق كاب فوق سخ فلان كرسا حسن الخلق خلق دي أداجكو كني وتخلق أني تخلق بلا بوفو بانا كنا شغل تخلق كوي جمانية كوتي جكو يريد إيري جكو من كربا كاكي يرلا قريتو يكون تخلق jugo min bila oto ko khuluqu iye jugo min karaba ka ki yere la yere karanke ka qur'ane karanga ta mo ba do fe ko ki tarbiya ki do ki jugo yele ma ki ke mo nyumanye iye yere jigi jugo karaba ni yele mani kede oto at-takhalluqu yere min karaba de ka wuli ki jofa yele mara wori takhalluqu yi khuluqu wo alane i dali jugo min khalqu wo yere da jugo yi ce dando wa fi mando do ni sabani kanka bonon al farqu bayna al khalqi والخلق والتخلق مسلم ابي كان كلاو نفاق لا سكون الخلق ويداتوي تنكا يداتو تشادوا مسو دوا جماندان دوا سرمان دوا كلكم دوا فسمان دوا ها ويداتوي كنكا الخلق وعلى ريداني جوكو ميني مو ماني يدرا بي جوكو ينيلا كاسرو جوكو يفنا كافي با كربا كدير لا سيده اما سو مخلو على ريداني جوكو يتان ويخلق التخلق وده يره كربا كجو كرا من دوير لا كسرا تونتيلا اسكا كان ترى كرمو دوفه تربيه شيخو با دوفه اكان تربيه كان جوكو يلما كان بلان كسكرتو غويانيه كغدرو غويانيه كجنيا غويانيه كراسوسو غويانيه كالاكو ديانيه كانغا كو يلما كان كي حربا دي فاسو مرني اوتما يو كربا دي مينك دي ورتو التخلق سبب اكروتي كده اي حسن الظاهر والباطن وذكر يا كان ملاكني اقول لك سيسانسا اكويا فإنه ممكن التمييز بين الخلق والتخلق كان بسكاف لا بجورني وفسانسا كما يمكن التمييز بين الطبع والتطبع أن يكره فسانسا والأول مطبوع والثاني مصنوع نكره دونك أمي بيتا إسي كاسونيا كافاني دوفو الحمد لله التوحيد الله عن اللي من يالا أمنا من دامنا ويجكودي يعني كذا كما جو أني دامنا جكو مو يري ديكشنري عربو كونو جكو كورا دمي أنيو فوي دونك أمي بيتا سونياتي جكو بيكونتيني دونك إن شاء الله تعالى
إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله ألا وهي القلب. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في الزجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دردي يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور.